Milik keduanya. Tadi julak meninggal, kemudian dikuburakan di tanah orang, tapi kada bapadah. Lalu orang sarik, "Jurang, kami kada hindak julak di sini. Inya hidup tuh mabut kampung haja." Ah, ya kalo, ya lah. Jua kada rida jurang, maka kaina julak nang dikuburakan tadi, kuburnya digali, kemudian julaknya dikaluarakan, dikuburakan ke lain. Nah, paham lah? Atau misalnya julak tu dikuburakan menggunakan kain kapan orang. Kada bapadah, lalu orang kada rida. "Jurang, bulikakan, aku kada hindak mambulikakan pada julak," jurang. Nah, lalu kaina digali kubur si julak, kemudian kain kapannya dibulikakan lawan ampunnya tadi. Nah, paham lah julak? Bila kadada nang manggalinya, julak manggali saurang. Lah. Wa minha, dan sebahagian daripadanya. Tatawa utuh, ini utuh pulang gini. Idza dufina kafirun, apabila ditanam akan orang kafir, fi ardil harami, pada tanah haram. Tanah haram tu di daerah sana tu nah, Makkah Madinah tu ada tanah haram namanya. Orang kafir dikuburakan di situ. Maka wajib digali, dipindah keluarakan pada tanah haram. Wa minha, dan sebahagian daripadanya, idza khifa nabsyuhu, apabila ditakutkan nabsyuhu, akan digalinya itu mayit. Misalnya jurang manguburakan di daerah situ, biasanya kada lawas tabungkar kuburnya, bisa binatang buas, bisa orang ngaji sugih. Kan ada orang ngaji sugih lo kalau di film. Ngaji sugih gajan maambil tali pucung. Ya kalo, ya lah. Itu kan otomatis kan kuburnya dibungkar, kada mungkin kan tangan haja macaluk ka dalam, kada mungkin lah, ya lah. Pasti apa ya kuburnya dibungkar jurang di sana, orang banyak pengajian sugih. Bila bamakam di sana jurang bisa dibungkar orang. Nah, imbah tu tahu, maka boleh dibungkar pindah ke tempat lain. Paham lah toh? Seandainya utuh toh. Basubuh lah toh. Wa yajuzu, dan boleh, nabsyuhu, oleh menggalinya itu mayit, li khaufi sailin, karena takut banjir. Atau pulang, boleh pulang misalnya kita tuh menguburakan utuh, misalnya utuh, ada namanya utuh, utuh putra, ya kalo, ya lah. Nama putra ada gede utuh, ya. Utuh tuh meninggal, lalu dikuburakan orang misalnya di higa sungai, ya lah. Di higa sungai nih. Di hulu sana tuh sungainya rumbihan deh. Ah, jurang, kaina rumbih nang di sana tuh malah ke sini. Sedangkan utuh tadi dikuburakan di situ. Ah, paham lah, belum rumbih lagi. Jurang kaina rumbih tuh, jurang kaina jua. Kaina bila rumbih larut, apa namanya, mayit utuh, takutan urang. Ah, ya lah. Ah, maka ketika itu si utuh boleh kuburnya digali, pindah ke lain. Jangan ditimbai ke sungai, tuh ai. Paham lah? Seandainya takutan banjir. Kemudian apa tuh? Wa idzan mahaka lo lah. Nunnya tatinggal kok. Wa idzan mahaka. In mahaka. In fa'ala. Wa idzan mahaka. Diin pang adakah? Pembacaannya? Lain adakah? Sama beritaan. Itu pang. Hah? Pakai nun. Idzan mahaka. Nah, sama, itu bujur itulah. Ini bujuakan ini. Idzan mahaka. In fa'ala. Jam pulpennya lah. Apa sebenarnya? Pun anak. Tuh kegenalan ini. Jangan lah. Bila idza amhaka kada cocok. Sakira cocok nih. Kitab siapa nih? Mat Bong. Siapa? Oh, ke Mat Bong tadi aja. Siapa dia Mat Bong tadi? Dan apabila hancur oleh dia mayit, wasara turaban, dan jadilah dia mayit turaban, yaitu tanah. Atau misalnya boleh pulang dibongkar. Kayak di Makkah tuh ada pekuburan Ma'la namanya, atau di Madinah ada Baqi. Yalah. Nah, di sana itu biasanya dikuburakan dulu orang. Kemudian beberapa bulan ditabuk biasa. Apabila mayatnya hancur jadi tanah, maka kaina tulang belulangnya itu diangkat, dipindah. Kaina nang kubur tadahulu itu kena diisi oleh mayat nah hanyar, asal sudah jadi tanah, boleh. Karena di sana tuh tanahnya kada banyak. Kalau kita tanahnya banyak, ya kalo ya lah. Di mana haja menanam, di pehumaan kawa, ya kalo ya lah. Ya kalo kawa begitaan. Ini asal tadi mayatnya sudah hancur. Boleh. Kemudian sambungannya lil ghusli. Ini sambungan di faslun yunbasyul mayyitu li arba'i khisalin lil ghusli. Pasal tadi digali akan mayit karena empat perkara. Lil ghusli, untuk memandikan. Idza lam yataghayyar, apabila tidak berubah ulih mayit. Meninggal, imbah meninggal langsung dikapani, langsung dibuat ka kubur. Belum dimandiakan, maka kaina bila inya mayitnya belum hancur, ditabuk kuburnya, bila belum hancur, kemudian diangkat, dimandiakan, kemudian hanyar pulang dikapani, hanyar dibuat pulang ke dalam biasa. Bila kada hancur, bila hancur, kada kawa, tetap dibiarkan aja lagi. Wali taujihihi ilal kiblati, dan karena atau untuk menghadapkannya mayit ilal kiblati, ke arah kiblat. Mayitnya meninggal, kemudian misalnya nya arah kiblat ke sana lo lah. Mayitnya betelantang nang biasa nang kaya itu, kaya begabah nang kaya guring gitu nah, ya lah. Nah, bila urang tahu, jua mayitnya tadi betelantang kada hadap ke kiblat, maka kena gali kubur hadapakan ke arah kiblat. Selama kada hancur pulang. Walil mali, dan karena harta, idza dufina, apabila ditanam akan mayit, ma'ahu, besertanya harta. Ada orang meninggal, ya lah. Kemudian ada orang nang memasukakan mayit lalu ke dalam. Tatinggal utas sidin. Sidin tu kan memasukkan mayit lalu lah. Betul tagugur utas sidin. Nah, tu kaina ada perinciannya. Boleh kaina kita tu meambil barang kita tu. Bila kita handak, berarti digali kuburnya. Apa? Atau misalnya gigi palsu, amas, ya kalo gugur, ya lah. Boleh diambil. Tapi kan ada perinciannya. Digali kubur berarti. Walil mar'ati, dan bagi perempuan, idza dufina, apabila ditanam akan janinuha, akan janinnya itu perempuan, ma'aha, besertanya perempuan. Pon. Hah? Bang ai. Wa amkanat hayatuhu, dan memungkinkan oleh hidupnya itu janin. Misalnya ada babinian batianan, kemudian meninggal, di dalam parutnya itu masih ada janin. Dikubur, ternyata janinnya misalnya lebih daripada 6 bulan deh. Dan itu janinnya memungkinkan hidup, kaina bisa digali itu, apa namanya, kubur digali, diangkat mayitnya. Kalau perlu kaina bilanya mamanya mati, anaknya memungkinkan hidup, dibalah parutnya tu nah, kaluarkan anaknya. Al makna, bermula maknanya, an ayyunbasyal mayyitu, bahwa digali akan mayit, minal qabri, daripada kubur, wujuban, hal keadaan wajib, li ajli ghuslihi, karena untuk memandikannya, idza dufina, apabila ditanam akan itu mayit, bila ghuslin, tanpa dimandikan, illam yataghayyar, jika tidak berubah oleh itu mayit. Ya tadi, mayit meninggal, ya lah. Kemudian imbah di anu, langsung dikapanakan, kada dimandiakan. Pas imbah ditanam hanyar ingat, ah, mayit tadi belum dimandiakan, maka gali. Apalagi satumat misalnya, hanya sajam ha, gali baasa. Imbah gali baasa, mandiakan baasa, kapani baasa, tanam baasa pulang. Tapi kalau sudah lawas, hati-hati lo. Bila ternyata sudah nang rusakan dah awaknya, aduh, salah lagi dah. Biarkan aja lagi. Wa misluhu, dan seumpamanya mandi. At-tayammumu, yaitu tayammum, haitsu tuliba, Manakala tuliba dituntut akannya tayamum. Atau misalnya mayatnya tu tabakar. Ya lah, tabakar kada kawa banyu lo lah. Berarti kena mayat tu ditayamumi, ternyata kada ingat mantayamumi. Paham lah? Meninggal kemudian langsung dikapanakan, seharusnya ditayamumi, langsung dikapanakan, langsung ditanam, baya imbah ditanam sajam, ah jurang. Tadi siapa nang manayamumakan? Kadada jurang. Ai, kukira ikam jar. Ah, langsung digali, imbah digali, tayamumakan, kemudian langsung dikapani, langsung ditanam baasa. Apabila kada hancur pulang. Bentar deh. Tambahan pulang, tambahan pulang. Tahu tuh, tahu tambahan. Hadhihi bermula ini fil khaslatil ula pada perkara yang pertama minal khisalil lati daripada perkara-perkara yang yunbasyu lahal mayyitu digali baginya itu perkara-perkara al mayyitu akan mayit. Paham kada nih? Paham ininya? Wa annahu atapnya ke ayyunbasya dan bahwasanya yunbasyu digali. Aidan pula naibul fa'ilnya mayit. Litaujihihi untuk menghadapkannya itu mayit ilal kiblati ke arah kiblat. Idza dufina apabila ditanam akan mayit ghaira muwajahin laha tanpa dihadapkan laha baginya kiblat. Idza lam yataghayyar aidan apabila tidak berubah ulih dia mayit pula. Ah, sama tadi. Mandiakan sudah, dikapani sudah, disolatkan sudah, bah ditanam ya tadi. Kada ingat menghadapkan ke sana, ya lah, berarti lantang, kaytu nah. Imbah dikubur, kemudian naik ke atas. Ujar nang maanu, ikam tadi pas lah arahnya ke sana lah. Ah, kukira ikam nang manunjul mahadapakan ke sana. Ah, aku kadada jinya. Ah, berarti tadi tilantang misalnya, yakin tadi tilantang. Gali kubur, hadapakan ke arah kiblat. Sunatnya kan apa namanya? Apa nih? Lambung kah? Lambung kanan lah, lah, lambung kiri makruh lah hukumnya, ya lah. Wa hadhihi bermula ini hiya bermula dia al khaslatus saniyatu yaitu perkara yang kedua minal khisalil lati daripada perkara-perkara yang yunbasyu lahal mayyitu digali baginya akan mayit. Udah aja makanan binian? Belum. Wah, ini mah adanya anu kok. Selawas nih. Wa annahu dan bahwasanya yunbasyu aidan digali pula lil mali karena harta idza dufina ma'ahu apabila ditanam akan mayit ma'ahu besertanya harta. Wa in qalla, wa in apa kemarin artinya bila kada dijawabnya? Ah, sekalipun sedikit oleh apa? Oleh harta. Kada mungkin mayit sedikit, tangannya aja masuk leh. Sawaun sama saja, kana adalah dia, dia apa? Dia harta min tarikatihi daripada peninggalannya itu si mayit. Ke situ. Ke situ kanan lo. Ini tangan kiri yang sini, kanan sini nah nih. Au li ghairihi atau bagi selainnya. Maksud li ghairihi itu apa? Milik orang lain. Selainnya tuh milik orang lain maksudnya. Wa illam yatlubhu. Ah, apa artinya? Kadada jawabnya. Sekalipun tidak menuntut oleh dia, dia ghairihi, hu akannya harta. Kiri, kiri, ini kiri ini. Walam yusamih, selama tidak memaafkan oleh dia, dia ghairihi. Atau pulang yang berikutnya, ada harta, misalnya tadi orang nang manggali, orang nang manggali, manggali ja orang nang manundakan mayit ja lah. Kemudian tagugur utasnya pirak misalnya tagugur ka dalam situ. Naik ke atas, bah naik ke atas, ah, jinya, utasku tagugur. Nah, bila inya handak maambil, boleh inya manggali kubur, ambil kada apa-apa. Atau misalnya, kalau misalnya harta siapa namanya? Harta si orang nang maninggal, berarti kan ahli waris lah. Ah, itu boleh apa? Boleh manggali. Bila inya handak maambil, boleh digali. Atau وإن لم يطلبه ما لم يسامه. Misalnya kaya ini. Misalnya tukang apa tadi? Tukang anu kubur tuh. Tukang turunakan misalnya mayit lah. Kemudian gugur apa? Cincin sidin. Inilah. Sidin kada tahu pada gugur cincin sidin. Paham lah? Tapi ada orang tahu. Ada orang tahu bahwasanya cincin sidin gugur di situ. Nah, itu walaupun sidin kada tahu pang lah. Lalu sidin kada mencari, tapi sidin kada, bahasa kita tuh kada, apa namanya? ما لم يسامه itu mah kada marilakan. Sidin lah kada menuntut, tapi kada marilakan jua. Soal sidin kada tahu. Ah, tetap wajib digali. Paham kah? وإن لم يطلبه, sidin kan kada tahu. Lalu sidin kada menuntut. Yalah. ما لم يسامه, selama tidak sidin rilaakan. Sidin kada menuntut, tapi sidin kada marilakan ya kalo ya lah. Ah, paham lah? Kada menuntut. Kada menuntut tuh kan, ku ambil lah mun ku lah. Sidin kada tahu ya kalo, lalu kada menuntut. Tapi kan sidin kada marilakan jua, jakanya tahu bisa tuntut sidin ya kalo. Ah, paham lah? Paham maksudnya lah? Paham? Sidin kada menuntut karena kada tahu. Tapi sidin kada marilakan jua. Kada tahu pang pada pun sawan tagugur. Yalah. هذا bermula ini إن لم يبتلعه, jika tidak menelan oleh dia, dia itu mayit, ه akannya harta. أما adapun إذا ابتلعه apabila menelan oleh mayit akannya harta. Nah, utas tadi, misalnya utas tadi ya kalo tataguk misalnya. فإن كان له, maka jika adalah dia harta, له miliknya, لام tu للملك anunya, faedahnya, miliknya, miliknya si mayit. لم ينبش مطلقا, niscaya tidak digali akan itu mayit, مطلقا, secara mutlak. Atau yalah, mayit misalnya beisi gigi palsu, yalah, gigi amas boleh kada? Boleh lah? Boleh kada? Ada belajar lah kada rasanya di taqiyyat. Misalnya ada apa namanya, benda berharga lah, kemudian ditaguk mayit tapi ampun saurang. Orang tahu bahwa sidin menaguk, ada benda berharga misalnya menaguk intan kah apa kah lah. Itu kalau ampun sidin kada apa-apa, kada digali, kada masalah. Ah, paham? Bila ditaguk tadi, bila kada ditaguk tadi bisa ahli waris paham. Tapi kalau ditaguk kada boleh. أو لغيره, atau milik orang lain. فكذلك, maka seperti demikian itu, ما لم يطلبه, selama tidak menuntut oleh dia, dia غيره, dia orang lain, ه akannya itu harta. Atau tadi utas, utas nang orang, kada mungkin lah, anu, orang nang, soalnya kan ini betukup di muhanya. Kecuali orang napa tuh? Mungkin lah bisa, misalnya ketika apa namanya, sebelum dimandiakan misalnya lah, atau hatan mandiakan ya kalo, kemudian utas nang orang memandiakan tabuat ka muntung, ka muntung mayit ya lah, bah tabuat pas sampai taka kubur sudah tamakam-makan dah. Tapi selama nang ampun utas tu kada manuntut, itu kada usah digali. Tapi kalau ampun utas manuntut, jar sidin utasku, jar sidin harganya larang. Batu akik misalnya, ya lah. Nang sajutaan kaya nang hong kaya lah. Oh, tataguk. Pon. Apa, فإن طلبه, perhatikan semuanya. فإن طلبه, maka jika menuntut oleh dia, hu akannya. Nah, tadi kalau kada menuntut kada apa ai. Ujar nang ampun utas kada apa ai je. Kasihan sidin je. Nah, فإن طلبه, jika menuntut oleh dia, dia غيره, hu akannya itu harta, نبش, niscaya digali akan itu mayit, وشق جوفه, dan dibelah akan perutnya itu mayit. Tadi ampun pamandian tabuat ya kalau ya lah. Sidin itu harta satu-satunya di sidin. Ya, iyalah. Maka digali, kemudian dibedah parutnya, kemudian diambil utasnya. ودفع إليه, dan diserahkan akan itu harta, إليه, kepadanya nya غيره. وهذه, bermula ini, هي الخصلة الثالثة, yaitu perkara yang ketiga, من الخصال, daripada perkara-perkara, التي, yang, ينبش لها الميت, yang digali baginya, الميت, akan mayit. Ada tukang kami yang belikan dia. Ada tukang kami di pakandirian tuh. Belikan seorang nih. Paham lah nih? وأنه pulang. Ini penting kalau ikam mati kena ya lah. Atau jadi, ikam misalnya jadi apa nah, tukang nang gali kubur atau tukang turunakan mayit. ينبش, digali akan kubur, akan mayit. إذا كان امرأة, nah, apabila adalah dia mayit, امرأة, yaitu perempuan, mayitnya bebinian. دفنت, yang ditanam akan itu perempuan, وفي بطنها, dan sebit, بطنها, pada perutnya atau di dalam perutnya itu perempuan, جنين حي, yaitu janin yang hidup. Berarti janin itu dalam parut lo. Biasanya nih sudah liwat daripada 6 bulan, ya lah. Kalau di bawah 6 bulan kan prematur. Ya kalau itu hidup kada, kada mungkin lo hidup di bawah 6 bulan kok hidup lah. Adalah. Nya kan paling anu tuh kan paling minimal tuh orang batianan tuh 6 bulan. Ya kalau paling lawas berapa? 4 tahun. Biasanya 9 bulan lebih sedikit. 9 bulan ibu mengandung dan, hah? Melahirkan apa lagi? Ke dunia begitu, Bang? Oh, apa lagunya lagi? Siang dan malam ibu meminumi. Toh, toh. Apa lah toh? Apa ada? Mah kada hafal utuh, hai, hai, hai. Nama haja utuh kada hafal. Tuh ni suka mahapali anu haja, apa tuh? Mendaki gunung tuh. Mendaki gunung liwat di lembah tuh, hai. وهذه, bermula ini, هي الخصلة الرابعة, yaitu perkara yang keempat. من الخصال التي, dari perkara-perkara yang, ينبش لها الميت, digali baginya, baginya التي, الميت, akan mayit. التي itu khisal. وفي هذه الأخيرة, dan pada ini yang terakhir, yang mana? Yang mana? Yang mana terakhir? Yang keempat mana? Ya, bebinian tadi pang dah meninggal, kemudian ada janin. Janinnya masih hidup. إن أمكن, nah, jika memungkinkan, بقاء حياته, oleh tetap hidupnya. Maksudnya memungkinkan janin itu hidup lagi. بعد شق بطن الأم, sesudah dibelah perut ibunya. بأن يكون له ستة أشهر, dengan bahwa jadilah baginya, baginya itu janin, ستة أشهر, yaitu 6 bulan, أو أكثر, atau lebih 6 bulan. وجب الشق, niscaya wajib ulih membelah. Misalnya janin tu sudah 6 bulan lebih. Kemudian tadi talanjur dimakamakan. Tapi memungkinkan haja janin tu hidup. Jurang bisa hidup lagi janin tu, ya lah. Maka digali itu mayit, kemudian dilihat. Nah, ternyata imbah digali, ternyata mayitnya janin tadi masih hidup, ada tanda kehidupan, misalnya cari bidan, jar bidan ni masih hidup nah jar bidan. Maka parutnya dibalah. Nah, pakai apa kah balah lah? Pakai sinso. Mau pang buhan mambalah, bisa ya dokter kah, apalagi bidan kah, ya lah. Utuh kah? Ikam tuh ai, aku jadi bidan tuh ai, kawa jadi bidan lalaki. Ada dokter, dokter kandungan lalaki ada kok. Dokter melahirkan ada tuh ai. Ikam kaduakan tuh. Beliau kan melahirkan tuh ai, ikam tuh ai maanu. Kaduakan nah. Kan kada. Ama aku haja handak. Hanya tuh tuh ai darurat kada bebinian, bebinian kadada nah kada jarang bebinian ni kadang-kadang takutan handak melihat darah ya kalau ya lah. Nih lalu lalakian. Kaduakan tuh khusus tuh ai, kaduakan gasan ikam. Supaya ikam jadi apa nama tadi? Lain bidan, bidan tuh ai kena. Apa? Dokter kandungan. Kon kada tuh. Nah. Bila tuh ai lihat tuh ai tuh. Besinta tuh lihat. Hah? Itu ada kon. Nyaiki bang. Kon nyaiki. Kakak kamu apa kakak kamu? Nang lakian tuh apa? Dokter lo. Nah, ikam dokter kandungan. Kakak kamu dokter apa? Kakak kamu dokter apa kamu? Hah? Kada tahu. Dokter apa kamu tuh? Belum tamat kah kuliahnya? Ikam bilang udah akan jadi dokter kandungan. Kayaknya yang bagi saya ke asrama, ayo bah, nyaiki. Hah? Juga tuh, utuh ada kon, diduakan. Juga tuh hai. Mak hadal menawangi lagi hadal ya kalau lah. Jadi ada alat-alatnya tuh hai, besinta. وإلا, dan jika tidak, تركت الأم, ditinggalkan akan ibu, بلا دفن, tanpa ditanam, إلى أن يموت, sampai bahwa mati ulih janin, فتدفن, maka ditanam akan itu ibu. Misalnya, imbah digali ya lah. Kemudian imbah digali ternyata masih hidup. Jadi bidan ngini. Kada lawas lagi mati. Kada usah lagi di apa? Kada usah dibedah apa pokoknya kada usah. Lihatakan. Paling ujar si bidan paling ini satangah hari lagi. Nah, lihatakan aja lagi. Jangan ditanam dulu anunya, mamanya jangan ditanam dulu. Lihatakan mayitnya bila sudah janinnya mati, hanyar mamanya ditanam, paham lah? Lihatakan dulu. فصل, pasal. Oh, imbah ini bab zakat pulang. Buhan mau nonton nggak lakian? Babila? Hah? Lawasi eh? Iyalah. Babila juga bang. Bini masih kayak apa? Ayam. Mau ini, mau mana tahu ini. Ayam apa? Ayam. Kada beanu, kada dianu kah? Kada dipanggang kah? Di besanga. Mana menyanga? Di sama. Oh, berarti nang tugas situ apa? Sudah ada masaki buhannya ada kah? Hah? Masaki di mana? Apa? Kampung Saribu di mana mandak? Di asrama kah? Di Hambin di mana? Di mana asrama? Oh, berarti nang tugas di situ. Nang ada tugas, nang siapa tugasnya? Hah? Siapa nonton TV? Hah? Bisa nonton TV, bah? Nyar kawa. Terus. فصل, pasal. الاستعانة, menolong. أربع خصال, yaitu empat perkara. مباحة, mubah. Jadi apa mubah? Jadi apa mubah? Badal apa? Ba'at. Minal kul ke mana? Arbaun. Arba'u. Wa khilaful aula, dan menyalahi yang lebih utama. Wa makruhatun, dan makruh. Wa wajibatun, dan wajib. Al makna, bermula maknanya. Annal i'anati, bahwasanya pertolongan-pertolongan. Aduh. Walau bila talibin, sekalipun tanpa dipinta. Bi'tibaril hukmi syar'iyyi, dengan ma'iktibar hukum syar'i. Arba'atu aqsamin, yaitu empat macam. Ini manolong orang nih hukumnya. Mubahatun. Yang pertama mubah. Apa itu mubah? Ai, yakni. Apa i'rabnya ai? Hah? Tafsiriyah. Yastawi, sama. Fi'luha, ulih mengerjakannya itu mubah. Wa tarkuha, dan meninggalkannya itu mubah. Artinya manggawi kada dapat pahala, meninggalkan kada dapat pahala. Dosa kada dapat jua. Wa khilaful aula, dan menyalahi yang lebih utama. Ai, yakni, yajuzu fi'luha, boleh ulih fi'luha, mengerjakannya, nya khilaful aula. Wa tarkuha, dan meninggalkannya. Lakin tetapi tarkuha aula, meninggalkannya, meninggalkannya khilaful aula, aula yaitu lebih utama. Pahamlah? Meninggalkannya lebih utama daripada manggawi. Kalau mubah sama-sama, manggawi kada manggawi sama. Kalau khilaful aula, meninggalkan itu lebih, dalam artian kada manggawi lebih utama daripada manggawi. Wa makruhatun, dan makruh. Ay yajuzu fi'luha, yakni boleh ulih melakukannya itu makruh. Wa tarkuha, dan meninggalkannya itu makruh. Lakin tetapi yatarattabu ala tarkiha, hasil ala tarkiha, atas meninggalkannya makruh, imtisalan, karena menjunjung perintah Allah, sawabun, ulih pahala. Tu fa'ilnya ke yatarattab. Is. Matilah suaranya, mati suaranya lah. Suaranya matilah. Mati ya nih, kalau kada mati, nah, anu, kocak-kocak di sini, ada kan ke sana. Makruh ini boleh manggawi, boleh meninggalkan. Tapi kalau meninggalkan dapat pahala. Apabila tujuannya menjunjung perintah Allah, tu perkara makruh. Makruh ini lawan daripada sunnah. Sunnah kan bila manggawi dapat pahala, makruh meninggalkan dapat pahala. Wa wajibatun, dan wajib. Ai, yakni, yusabu ala fi'liha, diberi pahala. Ala fi'liha, atas mengerjakannya itu wajib. Wa yu'aqabu, dan disiksa, ala tarkiha, atas meninggalkannya itu wajib. Ini paham berataan kaya sembahyang, ya kalau lah. Bila manggawi pahala, meninggalkan badosa. Wa baqiya qismun khamisun, dan tersisa oleh macam yang kelima. Wa huwa al-i'anatul mandubatu, yaitu pertolongan yang sunnah. Kallati, seperti sesuatu, qasada, yang bertujuan oleh seseorang, biha, dengannya allati, ta'limal mu'ini, akan mengerjakan orang, mengajarkan. Maksudnya apa? Mengerjakan kah? Mengajarkan, lain mangajar, tu kajar. Ini betul deh. Mengajarkan. Nah, akan mengajarkan al-mu'ini, orang yang ditolong. Mu'in itu kan asalnya isim fa'il yang menolong lah kok. Sini maknanya man yu'anu, orang yang ditolong. Lain orang yang menolong, maknanya orang yang ditolong. Maknanya man yu'anu. Mu'an. Mu'an kan isim maf'ul, ya lah. Ini isim fa'il kok nih. Tapi maknanya mu'an, man yu'anu, orang yang ditolong, bukan orang yang menolong. Ini contoh sunnah nih. Kallati qasada biha ta'limal mu'ini. Contohnya, kita tuh menolong orang. Tapi tujuan menolong orang tuh mengajari orang nang ditolong. Paham lah? Contoh kayak ini. Misalnya, kakanakan bodoh, kakanakan bodoh nih. Lalu aku misalnya menolong kakanakan, manuangakan banyu, nah jaku ikam, nah ikam nah jaku baudu jaku nah. Misalnya aku kan sudah apa, sudah teori ya lah. Jaku wudu tuh kayak ini, kayak ini, basuh muha, basuh tangan sampai siku, ini, ini sampai kaki, pas ini. Mbah tu jaku kita praktek. Nah, lalu pas sembahyang juhur, lalu kakanakan baudu, jaku ikam saikung maju sini. Ini baudu laju lah. Nah, aku pasang liat lah bilinya, aku maanu banyu. Ini kan aku maanu kan manuangakan nih. Kan asal hukum menuangakan tuh aja hukumnya khilaful aula. Apabila manuangakan misalnya ka muha, ka tangan dianuakan ka inya, hukumnya asalnya apa tuh? Hukum asalnya makruh. Tapi tujuanku manulung inya ini supaya inya tahu. Ah, paham lah? Maka hukumnya sunnah nah jaku ikam. Ikam kena gusuk muha lah. Nah, aku anuakan ka muhanya nah. Atau langsung aku menggusukakan misalnya. Jaku ikam lah anu, tanai muha jaku. Nah, aku gusukakan misalnya ka muhanya. Lalakian nih, gusukakan ka muhanya. Jaku sorong tangan pulang, tangan. Gusukakan pulang ka tangannya baitaan. Nah, paham lah? Ini tujuannya aku membantu ini untuk melajari inya bahwasanya baudu itu barataan liput sampai ka sini. Munnya kawa dilabihi, ya Allah ya lah. Tuh kan aku lo kemanoakan tuh. Asal hukum makruh, tapi karena tujuannya untuk melajari inya, maka hukumnya sunnah. Paham? Wa ka i'anatil munfaridi, dan seperti menolong orang yang sendiri. Anis saffi, daripada saf. Ini nah, menolong apa nih? Menolong bagi-bagi. Bagi-bagi terjatuh ka kopi, tolong. Nang ditolong kalau minum aku. Idza jarrahu, apabila menarik oleh dia, dia munfarid, hu, akannya, nya orang yang menolong. Liyaqifa, agar berdiri oleh dia, dia orang yang menolong, ma'ahu, besertanya munfarid. Pernah belajar lah masalah jar lah, al-jar. Di Tahiyat ada. Menarik orang sembahyang adalah misalnya kan makruh hukumnya. Misalnya saf satu, ialah saf dua, atau saf satu misalnya. Datang seikung sorangan di belakang. Itu kan kalau sembahyang sorangan di belakang hukumnya makruh. Maka caranya kayak apa? Allahu Akbar, usalli dulu, kemudian tarik. Jangan kayak itu menarik, itu kena. Tarik itu nah. Nah, paham lah? Tarik. Bila inya paham nang ditarik, makanya nang ditarik ini paham orangnya, jangan kada. Nah, tarik itu nah. Oh, jinya berarti ada orang nang minta tolong takawani. Baundur inya, betis kiri, paham lah? Jangan bagarak tiga kali berturut-turut. Paham ya lo kok? Jar tuh kayak ini nah aja, lalakian nih, binian, binian kalau kada binian suah belajar kok. Misalnya kayak ini misalnya. Maju toh, sini toh. Maju sini. Sini, sini nah, guys. Ikam nang ganteng itu kada ke sini aja, situ gin cukup. Ikam ada sana tuh, ada sana. Sini dikit, sini dikit, sini dikit. Nah, tuh, ini tuh. Nah, itu, aku sini lah, lah, jangan di belakang pas. Aku sembahyang, nah, aku nang tarik, utuh aku sini lah. Ini utuh aku tarik nih. Jangan aku di sini, kena utuh baundur pas tangkap aku. Aku sini sembahyang kan, nah, beli situ saf lah, lah, nah, jaku. Allahu Akbar. Bila kada sampai, baju sakali. Misalnya, nah, sakali, dua. Nah, dua kali lo lah. Bila lah misalnya kena, sakali, dua kali, tiga kali batal sembahyang. Sakali lah. Nah, mana jaku, misalnya ini. Nah, kayak itu kan begitu. Karena lalu utuh ini baundur kini nah. Satu, dua. Bagina dulu. Jangan langsung anu, apalagi utuh beluncat munyai. Nah, lah, lah, lah. Nah, kan itu tuh, satu tuh, hai, dua lo. Bagina dulu, kada tumakninah. Kemudian hanya satu, dua. Sejajar lawan aku lo. Nah, Utuh nih hukumnya sunnah, hukumnya manolong aku. Bulik gitu ai. Bulik ke anu nih, apa nih, dokter kehamilan nih ya kalo. Tuh kisahkan pang tuh. Kaya apa tuh? Paham lah? Utuh ini nah, nang kutarik itu nah. Utuh ini hukumnya sunnah. Satu, masih tetap dapat pahala saf pertama, pada saf pertama tadi. Nang kedua dapat pahala membantu, berarti dua pahalanya walaupun Utuh taka belakang. Paham lah tuh? Basubuh lah tuh. Paham lah Nyai Ki? Paham kan eh? Atau tadi sunnah tadi manolong. Apabila kita tuh manolong orang tujuannya untuk taklim, untuk mengajari orang nang ditolong. Yang kedua, kita tuh membantu orang nang di belakang, nang saf surangan. Nah, tadi. Wasadisun, dan yang keenam, wahwa bermula dia, al-i'anatul muharramatu, yaitu pertolongan yang haram. Kal i'anati, seperti menolong, ala fi'lil harami, atas mengerjakan perkara haram. Misalnya, kai, misalnya kai. Kai misalnya handak main slot. Kai itu ha kai lah. Batu toh je. Yang Utuh lah. Tuh ini kawan kai pang ya kalo. Toh je anu. Aku tuh ai habis anu je apa namanya tuh? Apa Jin? Hah? Ada Jin apa? Saldo kah? Hah? Habis saldo je kai, aku handak main slot je. Lalu toh je. Tukar aku saldo di konter, konter tuh apa namanya tuh? Di ponsel, tukar di konter aku je. Lalu toh ke konter nukarakan saldo. Ini kawa di konter nukar lah. Ya kalo. Kawa nukar saldo di konter kawa lah. Ya kalo, pada haja aku tahu lah ya lah. Nah, misalnya lalu Utuh misalnya ka sana ya lah. Manukarakan saldo gasan kai main slot. Kai main slot hukumnya haram, dosanya full, Utuh full. Jakanya kada Utuh nang membantu, kai kada kawa main slot. Nah, paham lah? Paham lah toh? Makanya tuh hai kai itu jangan dibantu main slot. Bawai tadi aja tuh hai. Ya kalo tadi toh menyintai toh. Ketawa acil koperasi. Legend acilnya lah. Terus, mantap deh. Ingat lah toh. Nah, ya tuh hai. Mintakan tuh hai tadi, sintagi tuh lah. Fal mubahatu, maka bermula mubah. Hiya, nih menolong orang tadi nih, takribul ma'i, mendekatkan air. Ini banyu nih. Nah, tuh. Mubah tuh hukumnya tuh hai. Balum lagi tuh hai. Al makna, bermula maknanya, annal i'anatal mubahata, bahwasanya pertolongan yang mubah. Hiya ihdarul ma'i, yaitu mendatangkan air. Wa misluhu, dan seumpama mendatangkan air. Ihdarul ina'i, tuh titiknya tuh huruf tuh. Ya lo, ikhsar, ikhsar itu membatasi. Ikhsar. Ihdarul ina'i, yaitu mendatangkan bejana. Wad dalwi. Dalwi itu apa kajian? Orang kajian ada di sumur tuh ada nang itunya nah. Apa namanya istilahnya? Timba. Ah, timba. Nih, nah, hukum mubah nih misalnya. Ada orang baudu, misalnya orang baudu lah. Lalu orang tuh minta tolong lawan kita. Ambilakan pang banyu je. Nah, kita ambilakan, banyunya kita ambilakan, wadahnya kita ambilakan, cibuknya kita andak di higa inya. Hukumnya kita nang membantu, hukumnya mubah, kadada pahalanya. Kadada pahalanya. Soalnya wudu itu ibadah untuk diri saurang. Seharusnya orang nang baudu bausaha saurang. Nah, paham lah? Sunnahnya tuh saurang bausaha saurang, jangan minta tolong lawan orang. Paham lah? Nang manolong hukumnya mubah. Asalnya kadada pahalanya. Paham lah? Jaka ikam hatu sorangan maanu, padahal inya babatis batangan, mana inya kada puasa pulang. Ayolah, saurang puasa, saurang disuruhnya. Nah, paham? Suruh inya, yalah. Karena ibadah tuh ibadah saurang. Wala yuqalu, dan tidak dikatakan, innaha, bahwasanya dia, khilaful aula, yaitu menyalahi yang lebih utama. Lisubutiha anhu sallallahu alaihi wasallam, karena tetapnya demikian itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya di zaman Nabi pernah nang kaya itu, iyalah, apa namanya, sahabat itu mendatangkan banyu lawan Nabi. Itu perkara mubah berarti, bukan khilaful aula. Sahabat tuh ada membawakan banyu gasan Nabi baudu, iyalah. Mubah berarti hukumnya. Wa hadza, bermula ini, huwa al-awwalu, yaitu yang pertama, min aqsamil i'anati, daripada bahagian-bahagian menolong. Tadi mubah ya kalau yalah. Wa khilaful aula, dia contoh menyalahi yang lebih aula, hiya, bermula dia, sabbul ma'i, yaitu menuangkan air, ala nahwil mutawaddi'i, atas seumpama orang yang berwudu. Ada tadi mendatangkan banyu, banyu tu diandak di higa, saurang ja nang baudu. Paham lah, itu hukumnya mubah. Misalnya lah, ada orang baudu, aku angkat banyu, aku angkat banyu nah, aku angkatakan banyunya. Pada Utuh, Utuh baudu, aku angkat banyunya. Nah, bus Utuh jaku. Yalah. Utuh tu baudu saurang ja manciuk nah, yalah. Nah, baudu nah. Nah, tangan. Paham lah. Aku hanya menghadirkan banyu. Wadah, gayung lawan cibuk. Mubah hukumnya bagi aku. Yang khilaful aula, artinya lebih baiknya tu jangan dibantu. Nah, paham lah. Sabbul ma'i, menuangkan air atas seumpama orang berwudu. Al makna, bermula maknanya. Biar ada banyak. Sini pang. Mau deh. Anna khilafal aula, bahwasanya khilaful aula, minal i'anati, daripada menolong, al i'anatu, yaitu menolong, bisabbil ma'i, dengan menuangkan air, ala nahwil mutawaddi'i, atas seumpama orang yang berwudu. Kal mughtasili, seperti orang yang mandi. Hukumnya khilaful aula orang nang manolong. Paham lah? Munnya kawa jangan ditolong, biar inya surangan. Inya babatis batangan, napa jua ditolong-tolong. Ni menuangkan air, bukan menuangkan ke tubuh inya. Taba, kada, misalnya kaya ini. Utuh ya kalau. Start ja sini. Pak Bos ya kok. Jar Utuh aja. Banyu tu ambilakan. Aku handak baudu. Ikam bila kada kusangsi, jar Utuh. Ikam kupacat jadi ustad, jar Utuh ya kalau. Inggih, jar, inggih, inggih, jar. Lalu aku datang ya lah. Kuambilakan banyu, lalu bus Utuh ni baudu. Utuh jua baudu ja kata nah, tapi aku nang manawakan ini nah, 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 jaka bos, jaka, jaka bos. Nah, ya kalau kayaknya ya. Babujur ja bos. Nah, bos. Nah, ja bos nah. Ya, nah. Aku ni mah manuang gitu aja nah. Bus ja aja nah, ja bos Utuh baudu nah, ja. Nah, ya kalau nah. Tuh ja suangan, paham lah. Tapi aku hanya manuang. Itu lebih utamanya aku ini kada usah manggawi. Soalnya bus Utuh kawa surangan. Ah, paham lah. Paham? Artinya ada usaha saurang. Urangnya handak masuk surga ya kalau ya lah. Pokoknya kuli baibadah, ngintu haja tu suruh aku. Mau tuh pokoknya paguguan ya Allah. Tuh, tuh. Basubuh lah tuh. Paham lah Nyaki? Paham lah Nyaki lah? Jal, paham lah Jal? Wi, paham lah Wi? Ayo, santai aja ini lah. Wa yanbaghi, dan seyogianya, ayyakuna, bahwa jadilah, min dzalika, daripada demikian itu, al-wudu'u, yaitu berwudu, minal hanafiyati, daripada hanafiyah tu napa? Tuh, tuh, tuh. Ini apa? Keran. Nah, keran, dari keran. Bila handak jua, misalnya baudu nih, kada handak manuang saurang, datangi tuh ka, apa namanya tuh, keran banyu, situ baudu, paham lah? Kada usah nyuruh urang, paham lah? Paham lah tuh? Paguguan disuruh. Mau tuh, hai. Tuh, tuh, ya Allah, ya. Paham lah tuh? Bilinya kulir tuh, hai. Saurang datang ka situ, ya lah, kulir misalnya manuang kaitu nah, ya kalo lah. Tuh, Keran. Langsung buka, ya kalo ya lah. Kada apa itu, kada makruh. Li'annaha, karena sesungguhnya dia hanafiyah, dia keran, mu'addatun, yaitu disediakan, lil isti'mali, untuk digunakan, ala hadzal wajhi, atas ini cara. Bihaitsu, dengan sekira, la yata'attal isti'malu, tidak hasil atau tidak datang oleh penggunaan, minha, daripadanya itu hanafiyah, daripada keran, ala ghairihi, atas selainnya, atas selain daripada menuangkan tadi. Karena kan memang keran itu tujuannya gasan menuangkan banyu. Artinya bilanya kita handak jua datangi keran, buka kerannya, baudu di sana, kada usah menyuruh orang. Orang nang disuruh bilanya manggawi hukumnya khilaful aula. Fa inista'ana, maka jika menuntut, menolong oleh dia, fis sabbi, di dalam menuangkan. Fal aula, maka bermula yang lebih utama, ayyaqifas sabbu, bahwa berdiri as-sabbu, oleh orang yang menuangkan. Sabba yasubbu sabban fahuwa sabbun, berarti orangnya. Berdiri oleh orang yang menuangkan, an yasaril mutawaddi'i, dari sisi kiri orang yang berwudu. Li'annahu, karena sesungguhnya demikian itu, maksudnya berdiri sebelah kiri. Amkana, yaitu lebih memungkinkan. Wa ahsana adaban, dan lebih baik adaban, menjihat adabnya. Seandainya minta tolong jua, maka orang nang menolong, abdalnya itu nah, abdalnya itu bagana di sisi kiri orang nang baudu. Misalnya, Utuh di sini, ya Allah, Utuh di sini. Utuh sini nah. Belah kiri mana? Utuh berhadapan lawan aku. Berarti kiri mana? Sini leh. Ya lah. Nah, berarti sini lah. Berarti Utuh di sini. Aku di sini nah, manuakan, manuangakan. Itu adabnya, paham lah? Belah sini nah, nih, Utuh sini lah. Itu nah. Paham? Seandainya jua itu baik itu ke keran. Wal makruhatu, makruh. Liman yaghsilu a'da'ahu, bermula dia makruh bagi orang yang membasuh a'da'ahu, akan anggota-anggotanya, anggota-anggota tubuhnya orang yang berwudu. Al-makna, bermula maknanya, annal i'anatal makruhata, bahwasanya pertolongan yang dimakruhkan. Ini terkait dengan wudu lah, mandi. Al-i'anatu, yaitu menolong, fi ghasli a'da'i nahwil mutawaddi'i, dalam membasuh anggota-anggota seumpama orang yang berwudu. Ai ma lam yakun udhrun, selama tidak, ma lam, selama tidak, yakun, jadilah, udhrun, udzur. Ini makruh hukumnya nih. Kalau sabbun tadi menuangkan tuh kayak ini, dituangkan gini lah, nah, nah, tuang gitu lah. Yang baudu tetap inya menggawi, anunya kayak itulah. Tapi kalau inya nang mambasuhakan ini kayak ini, misalnya, ini Utuh, ya Allah, Utuh ini bagian kayak ini aja. Nah, misalnya maanu muha, panakan di muha Utuh itu nah, lah. Bisa aku langsung mamustiakan ka muha Utuh nah, ya Allah. Bus, Bang. Atau Utuh langsung, maksudlah. Kemudian ketika membasuh tangan, Utuh bagian kayak itu aja nah. Nah, jako. Ah, paham lah. Kalau inya menuangkan tuh kan kayak itu, ya kalau nah, aku kayak itu, Utuh kayak itu nah aja. Paham? Utuh bergerak sorangan. Kalau inya nang mambasuhakan gini, Utuh bagana aja nah, bus, bus, bagana. Nah, jako. Ah, paham lah. Balikakan tangan Utuh pulang. Nah, jako. Ada perlu gusuki aku pulang daki-daki Utuh nih, jako. Nah, lah. Pakai sikat wasi tuh, nah, tuh. Nah, itu hukumnya nang mambasuhakan hukumnya makruh. Kalau kadada udzur lain, misalnya Utuhnya stroke, Utuh stroke tuh, hai. Yalah. Kada kawa bergerak lagi, tangannya kada kawa maangkat, yalah. Nah, itu bisa wajib hukumnya kaina menolong. Paham lah tuh? Paham kada nih? Baik langsung disentuh tadi, misalnya kan Utuh tuh langsung ku anu kan, uduakan, misalnya orang gering, yalah, kada kawa apa-apa lagi, lamah awaknya, lalu diuduakan. Nah, itu kada apa-apa. Kalau inya orangnya gering kada apa-apa, tapi kalau inya kada udzur, hukumnya makruh. Wal wajibatu wajib. Hiya wajib, hiya bermula dia lil maridi bagi orang sakit. Indal ajzi ketika lemah. Al makna terakhir annal i'anatal wajibata. Langsung bangun utuh ya terakhir menuntun pang. Bahwasanya pertolongan yang wajib, singkal awak nah, aku takan tuh aku lah. Kak, aku tadi bantu ikam nya kada awas kam. Al i'anatu yaitu menolong lil maridi bagi orang sakit. Idza ajaza apabila sakit oleh dia. Lain kayak utuh sakit ya kalo lah. Kebanyakan melihat tadi utuh ya kalo. Lalu lemah awak. Tuh, tuh. Kisahkan tuh lawan buhannya tuh, hai, jangan nyaman surangan jama ini. Kalau perlu foto. Utuh ini lapah bakawanan ya kalo. Nyaman surangan aja tuh ijil sini ijil teh. Aduh. Dibawakan tadi kisahkan bujur-bujur kisahnya. Fayajibu maka wajib alaihi atasnya, atasnya utuh, utuh aja, atasnya orang yang sakit, tahsilu man yu'inuhu, mendatangkan man yu'inuhu, orang yang menolong oleh itu orang, hu akannya sakit, akannya orang sakit. Cari tuh hai orang nang kawa membantu ikam baudu tuh hai. Jangan tadi aja lihati. Walau bi ujrati mislin, sekalipun dengan upah, mislin tuh upah, upah apa namanya leh? Upah setara atau upah yang pas lah bahasa kita. Misalnya kalau mau ada mauduakan orang tuh misalnya diberi upah sakali mauduakan tuh misalnya dibagi 5.000. Biasanya kebiasaan di kampung kita nih, bila ada garing ada spesial lah apa nih, tukang ambil upah mauduakan atau mamandiakan misalnya, boleh gitu ya lah. 5.000 misalnya, jual 5.000 pasarannya 5.000 kayak nah, ya lah. Sawat misalnya ada nang garing bisa 10, berarti sehari berapa? 50.000 ya lah, ngintu aja nah ya lah. Baik. Wajib seandainya ada duit nang orang nang garing tadi, wajib misalnya kadada orang nang suka gila kadada nang hakunnya. Jurang belinya anu, hakun ai ha, tapi bagi duit. Nah, itu wajib kena bila ada duitnya. In fadulat, jika lebih oleh dia, dia itu ujrah, amma daripada sesuatu yu'tabaru yang dianggap fi zakatil fitri pada zakat fitrah. Maksudnya ini, ini maksudnya ini nih, maksudnya ini. Kan zakat fitrah itu antara daerah itu lain-lain lah. Misalnya Amuntai baras apa biasanya? Baras apa kajian? Baras ya lo, baras itu macam-macam lo. Baras apa kajian? Hah? Nama baras apa nama baras? Siam. Misalnya baras siam untuk Amuntai ini misalnya harganya satu apa namanya tuh? Sakilo kah? Misalnya sakilo 70. Misalnya di daerah lain mungkin ada 80 ya kalo lah. Ya kalo nah sama tuh ini. Upah mauduakan ini, upah mauduakan atau memandiakan. Itu sesuai daerah, daerahnya. Maksudnya inilah, in fadulat amma yu'tabaru fi zakatil fitri. Itu kan zakat fitrah itu kan tergantung tempatnya lo lah. Misalnya di daerah Amuntai sakilonya siam saini, Barabai saini, di Banjar saini, lain-lain lo lah. Nah, sama ini upah yang pantas bagi orang nang mauduakan nih. Misalnya di Barabai misalnya upahnya 3.000 aja ya lah. Di sini 5.000, tapi karena tempatnya di sini maka 5.000, sesuaikan tempat dan waktunya. Ayolah. Wa illa, dan jika tidak, seandainya kadada beisi, kada beisi duit, shalla, niscaya salat oleh dia, bitayammumi, dengan tayammum. Kadada duit gasan maupah orang, orang kadada hakunnya membantui. Wa a'ada, dan mengulang oleh dia. Maksudnya kaina bilanya kawa sudah baudu surang atau ada sudah duit sagan maupahi urang, lalu kawa baudu saurang, lah, maka kaina sumbahyang nang batayamum tadi wajib diganti. Walau wajada, dan seandainya memperdapati oleh dia, dia orang sakit tadi, man, akan orang, yuwaddi'uhu, yang mewudukan oleh dia man orang, hu, akannya si sakit, si utuh. Masalan, seumpama, mutabarri'an, hal keadaan sukarila. Nah, ada orang nang baik tuh hai lawan ikam. Jurang, ayo ha, aku handak membalas jasa utuh. Karena utuh dahulu melihat akan nah anunya nang utuh anu tuh. Nah, ya kalau lah orang ingat jasa utuh. Kada bajagan gin tuh ai ya kalo, ingat banar jasa ikam tuh ai. Ikam tuh kada nyaman sorangan tuh ai, babagi di asrama barataan tuh ai ya kalo. Masya Allah Utuh tuh. Basubuh lah tuh. Jar misalnya ujar si Manyaiki ya kalo lah. Jar Manyaiki, aku tuh ingat banar jasa ikam bahari ya lah. Waktu ikam tuh jadi dokter kandungan ya kalo lah. Ikam tuh berbagi tarus lawan kami. Lalu jar Iki, aku balas jasa. Pokoknya ikam bila baudhu kiau aku haja, aku ikhlas sukarila. Nah, lalu kaya apa Utuh? Jar Utuh, lazimahul qabulu. Wajib atasnya Utuh al qabulu. Oleh qabulu. Oleh menerima qabulu tuh ai. Li adamil minnati, karena ketiadaan apa namanya tuh, utang budi. Karena ketiadaan utang budi. Wajib tuh ai. Ayo tuh, ayo tuh, ayo tuh, ayo tuh, anu, uduakan ha aku aja tuh, ya lah. Ayo kada apa-apa. Ya Allah, kada apa-apa tuh ai. Wajib Utuh menerima. Jangan Utuh jar Utuh ji. Kada nyaman aku jar Utuh ji. Kada usah gin ji, aku kada baduit. Ikam kada usah gin ji, aku kada nyaman lawan ikam ji. Tayamum aku jar Utuh. Apa jar Utuh, aku kada sembahyang gin ji. Mah gunanya ai lagi tuh ai, boleh tuh ai. Paham tuh? Wajib menerima az-zakatu, zakat. Nah, kaina pulang ya kalo ya lah. Apa banar ada parut. Handak tanyakan. Pabila ampihan ja? Balum lagi. Di atas pada, di bawah pada makruh, di atas, ya tadi. Ya tadi. Meninggalkan lebih utama, ya lah, daripada manggawi. Kalau mubah kan 50-50, manggawi lawan meninggalkan sama. Kalau inya makruh kan diberi pahala ketika meninggalkan. Ini meninggalkannya hanya lebih utama ditinggalkan. Paham? Sunnahnya di bagian nang supaya orang tuh tabiasa, membiasakan orang, bagian sunnahnya di situ. Hah? Boleh baimaman. Karena tujuannya untuk taklim tadi, maajarakan. Apanya? Tukang. Kadada pahala, tukang sudah diumpah. Hah? Nah, ikhlas kah? Tergantung niatnya. Bila dipakai orang gasan kebaikan, misalnya ikhlas, misalnya tahu misalnya itu kan gasan orang baudu, ya kalo ya lah, dapat pahala tahu tuh berarti. Masih ada, boleh. Masih hidup. Oh, oke, oh, tadi. Betul. Apa? Yang mana? Yang mana aja? Kada, lain. Keran tuh langsung nang makruh tuh, nang khilaful aula tadi, yang apa tadi? Khilaful aula tuh yang orang nang langsung anunya banyunya tuh, nah, khilaful aula nanya. Lain nang mulahakan keran. Oh, begiji. Orang tanyakan lagi. Nah, aneh, bedanya kayak ini. Bedanya lah. Bila kayak ini nah, ikam kayak ini aja nah. Ini ikam kayak ini menuangkan, kalau bagian aja lah ikam. Aku ja nang kayak ini baudunya nah, aku nah, manggawinya aku barataan. Itu khilaful aula. Tapi kalau nang man yuwaddi'uhu tadi, orang nang yaghsilu a'dha'ahu tadi, basuh tadi ini. Menuangkan lo nih. Nah, bajalan, manuangkan ke sini. Menuangkan tadi kayak ini aja. Nah, sini misalnya nah. Digusukkan, digusukkan misalnya nah, dianukan pulang. Itu makruh. Paham lah? Mubah tadi jako, Jis, jako. Aku handak baudu, ambilakan banyu. Nah, ikam ambil, nah, Ustaz, ikam. Sini pian baudu. Mendatangkan banyu. Kalau inya nang apa tadi, khilaful aula, nah, aku buka pulang. Nah, kalau inya yang makruh, imbah dibuka, nah, dijalanakan pulang ka anunya, nah, ya lah. Ka batisnya pulang. Bagian aja busnya, aku nah. Bagusokan pulang. Ada pertanyaan lagi. Yang haram tadi ya tadi. Utuh, ya lah. Manggani orang manuslot. Ada pertanyaan lagi. Kada apa ai, wajib digali Belanda maambil. Ada pertanyaan lagi? Besok ada kah belajar kan? Pagi. Lanjut mana? Kuning. Pagi, Pak, ada kah? Nahu. Apa? Sarap kah? Ada pertanyaan lagi ada kah? Yang isti'anah tadi itu tentang perkara wudu aja. Perkara wudu mandi biasanya itu. Biasanya babnya kada diandak di sini kajian. Kajian tuh lain di bab sini andaknya. Di bab wudu. Itu di bab wudu biasanya andaknya. Ada pertanyaan lagi? Yang ada mengumpulkan dua uang, dua uang daripada dua jenis itu kayak apa? Apanya? Kada boleh, kecuali ada, apa namanya, ada uzur. Karena ada ketentuannya tuh di karena ada tuh karena. Hah? Boleh padahal. Tuh, tuh ada di target tuh karena. Ada pertanyaan lagi? Sehidup semati. Ya lah. Dustainya ya kalau. Udah mati selesai ya kali lah. Ada pertanyaan lagi ada kah? Haram memindah mayit bagi tempat, apa, tempat meninggalnya itu dipindah ke lain. Kada boleh. Kalau kadada apa-apa, kalau kadada sebab, kada boleh. Misalnya makuburkan sini lah. Kemudian handak dikuburkan misalnya ka keluarga, haram hukumnya, kada boleh. Kecuali ada sebab tadi, sebab di antara sebab tadi. Misalnya takutan banjir, ya kalau lah. Kalau kadada sebab, ha, kada boleh, haram hukumnya. Mau mengubur, kalau di sini misalnya dia meninggal. Apa? Contohnya di sini misalnya mati di Kandangan, dibawa ke Berabai misalnya. Oh, tuh, sebelum, belum mengubur lah, tuh belum dikuburkan lagi lo lah. Apanya? Itu haram. Seharusnya di mana, di tempatnya meninggal lo lah. Ya kalau, tapi mungkin ada pendapat lain lah. Makruh lah. Tapi kawa haja dipakai. Tapi belum dikuburkan lagi tuh. Ada pertanyaan lagi? Sabar itu, hai. Yang pakai tabana itu termasuk apa? Itu termasuk bagian daripada nang syik. Syik. Syik lokoknya otomatis tabala itu kalau dihitung-hitung kan itu tanahnya tuh lebih lamah daripada yang menggunakan syik. Syik itu kan kayak sungai, sungaian lo lah. Ya kalau itu tanahnya lebih lamah lagi, makanya gunakan tabala. Tabala itu supaya kada masuk banyu segalanya. Lalu kan di apa? Di apa namanya, Jin? Didampul. Nah, supaya menghormati itu mayit. Tuh nyata ya nang anu syik ding itu. Ada dia lo kodang bihiring gitu, umbih nang pulang. Hah? Nah, banyak. Nyata ai deh. Rajin, hah? Tuh kayak urang sebelah. Itu. Mau sebelah, begitu lo kok sebelah. Ya Allah. Dulu tuh waktu aku di Palangka, aku tuh lagi halus di Palangka. Ya, kelas, ayo, kelas 1, kelas 2. Palangka tuh, abah maajar di Palangka. Namanya pondoknya Raudatul Jannah. Di Kiring Bangkirai dulu. Sana tuh banyak agama Kaharingan. Kaharingan, Kaharingan Dayak. Buhannya tuh bila maninggal gin kada langsung dikubur, biasanya didudukakan dulu. Beduduk itu nah, lalu befoto aja kalau keluarganya. Sehari, sehari 2 hari mungkin, boleh sehari lah. Aku nang tahu tuh, karena didudukakan kaya hidup pang, karena befoto. Kalau kita kan disegerakan untuk dikuburakan ya kalo ya lah. Waktu di sana bagi kayak dulu. Tapi kada hafal Quran situ aku. Tapi hafal deh. Lagi kakanak, kakanak tuh kan mendengar urang hafal langsung aku. Kakanak kelas 2, kan masih berapa dah? Nah, kelas 2, kelas 2, hafal dah Quran aku. Bahan mos berapa dah? Toh, basubuh lah toh. Ada katanya kan. Berarti lingkungan mempengaruhi ya, kalau lingkungan aku tuh. Aku ada hafal, dengar urang ya kalo. Pas umpat MTQ sekali dan terakhir, pertama dan terakhir itu. Bagai tuh ya Quran nang buhan pakai nang anu tuh lo. Yang wakaf-wakaf tuh. Tuh ya tuh, Qurannya tuh. Berapa puluh tahun dah tuh, mulai kelas 2 SD. Masih ada. Lingkungan jua mempengaruhi, nah iyanya. Bila pikiran sudah tercampur-campur macam-macam, bah ya dah, lah paham dah. Alhamdulillah. Ya lah. Lah tanyakan lagi. Kena kelawasan lah. Apa, Cel? Ada pertanyaan nggak, Cel? Yang orang manurunakan mayat tadi, sidin ada harta sidin yang terkubur, kan sidin kada menuntut dan kada merelakan jua. Makanya tuh boleh digali aja kah atau wajib digali? Setengah apa tuh bacaannya? Wujuban lah kok tuh. Baca sini teh. Teh nih, janji nih. Yunbasyul mayyitu fil qabri wujuban. Ah, ini nah. Wa annahu aidan jua. Aidan juga. Ah, ya Allah. Ada pertanyaan lagi? Ada lagi tuh sah. Atau sidin tahu misalnya menuntut kada, magilakan kada ya kalau iyalah. Nah, ya am dah. Ada pertanyaan lagi? Please.